Mörg hundruð milljarða hallarekstur og stóraukin skuldsetning ríkissjóðs einkennir fjárlagafrumvarp ríkisstjórnarinnar sem kynnt var í morgun. Fjármálaráðherra segir ekki hafa verið valkost að fara í harkalegan niðurskurð á næsta ári. Forystumenn stjórnarandstöðunnar gagnrýna frumvarpið og telja að það gangi ekki nægilega langt til að auka hagvöxt og verðmætasköpun. Forseti Íslands sagði við þingsetningu í dag að afar brýnt væri að þingmenn gætu tekið tillögur að breytingum og stjórnarskrá til efnislegar afgreiðslu. Vangeta gæti jafnvel talist þinginu til vansa. Sóttvarnalæknir segist alveg á nippinu með að herða sóttvarnaraðgerðir. Yfirlæknir segir áskorun að takast á við þriðju bylgjuna. 13 eru nú á spítala og 2 í öndunarvél. Margir af þeim tæplega 200 Íslendingum sem stunda læknanám í Slóvakíu ætla heim til Íslands í vikunni vegna faraldursins. Neyðarlög tóku gildi í landinu í dag og hefðbundin kennsla liggur niðri. Komið sæl. Gert ráð fyrir að ríkissjóði verði rekin með rúmlega 260 milljarða króna halla á næsta ári. Þetta kemur fram í fjárlagafrumvarpi ríkisstjórnarinnar sem kynnt var í morgun. Höskuldur Kári Skram, fréttamaður, þú ert núna við Alþingishúsið en þú varst í morgun á kynningafundi með fjármálaráðherra. Hvað skýrir helst þennan mikla hallarekstur? Jú, það er einkum tvennt. Í fyrsta lagi hafa tekjustofna ríkisins hrunið í COVID-faraldrinum. En á sama tíma hafa útgjöldin verið að aukast meðal annars út af auknu atvinnuleysi. Það sem ríkisstjórnin segist ekki ætla að gera á næsta ári er að grípa til niðurskurðar og skattahækkana eins og venjulega gert þegar svona er í gangi. Áður við förum lengra þá skulum við aðeins sjá hvað er það helsta sem kemur fram í frumvarpi ríkisstjórnarinnar. Fjármálaráðherra lagði áherslu á þegar frumvarpið var kynnt í morgun að markmiðið væri að draga úr áhrifum þess sögulega samdráttar sem efnahagslífið gengur nú í gegnum en reiknaði með að hagkerfið dragi saman 7,6% í ár sem einn mesti samdráttur á síðustu 100 árum. Gert ráð fyrir að tekjur ríkissjóðs á næsta ári verði 772 milljarðar og útgjöldin 1036 milljarðar. Hallinn nemur því 264 milljörðum á næsta ári. Sem betur fyrir höfum við notað góðu árum vel til þess að greiða upp skuldir og við getum tekið á okkur mikinn halla og hann er mikill á þessu ári, hann verður áfram mikill á næsta ári og við eigum núna að vera að hugsa aðgerðir sem að geta hjálpað okkur til að fá viðspyrnu þegar að svona áhrifa þessa heimsfaraldurs hættir að gæta. Framlög til heilbrigðismála aukast ríflega 15 milljarða en þar að fara tæpi 7 milljarðar í byggingu nýs Landspítala. Framlög til mennta og menningarmála aukast tæpa 6 milljarða og framlög til nýsköpunarmála nema 25 milljörðum og hækkum 5 milljarða milli ára. 111 milljörðum verður varið til fjárfestinga meðal annars í innviðum. Við teljum að það myndi einfaldlega auka atvinnuleysið, dýfka kreppuna ef við færum í harkalega niðurskurð á þessum tíma. Og allar okkar áætlanir ganga út frá því að ef við höfum okkur skynsamlega og finnum áfram leiði til þess að fara betur með og auka framleiðin í opinbera geiranum, að þá getum við alveg risið undir þessu þjónustustigi hjá hinu opinbera inn í framtíðina. En það kostar réttar ákvarðanir og við erum mjög háð því að hagvöxtur taki við sér. Útgjöld ríkisins vegna atvinnuleysisbóta hafa snaraukist í COVID-faraldrinum. Þau námu 10 milljörðum árið 2017 en verða 56 milljarðar á þessu ári, samkvæmt áætlun. Gert ráð fyrir að það drægjur atvinnuleysi, útgjöldin lækki 7 milljarða næsta ári og verði komið niður í 34 milljarða árið 2025. Tekjuskattur verður lækkaður sem á að auka ráðstöfunartekjur þeirra tekjulægstu 120.000 krónur á ári. Lægri mörk erfðafjárskatts verða hækkuð úr 1,5 milljón í 5 milljónir. Fjármálaráðherra kynnti einnig fjármálaáætlun ríkisins til næstu 5 ára en þar er gert ráð fyrir áframhaldandi skuldasöfnun ríkissjóðs upp á alltaf 900 milljarða. Á einhverjum tímapunkti, ef að það rætist ekki úr þessari stöðu fyrir okkur, þá þurfum við að aðlaga okkur að breyttum veruleika. Ef að þessi landsframleiðsla sem hefur tapast er bara nýji veruleikinn okkar, nú þá höfum við ekki efna á að reka ríkissjóð með þetta miklum halla. En með réttum ákvörðunum og ef að það rætist svona úr bjartsýnni sviðsmyndunum, þá fara hlutirnir allir á beint sem sagt í réttan farveg og á mun betri veg
og þess vegna finnst okkur vera réttlætanlegt að verja opinberu þjónustuna þar sem við lítum á þetta sem tímabundið ástand. Já, þetta sagði fjármálaráðherra í morgunu en ég ræddi líka við forystumenn nokkurra ríkis stjórnarandstöðuflokka í dag og við skulum heyra hvað þeir höfðu málið að segja. Já, við styðjum það að halli ríkissjóðs verði aukinn til þess að mæta þessari kreppu en ég hef hins vegar efasendur það að svigrúmið sé notað og af hverju segi ég það jú af því að fjármálaráðherra sjálfur hann viðurkennir það að ráðstafanir ríkisstjórnarinnar duga ekki til þess að auka hagvöxt, auka verðmætasköpun þannig að við getum barist að krafti gegn skuldakreppunni. Þannig að það segir mér það að þetta annars vegar viðurkenning á því að það ekki verið að taka nægilega stór skref strax og hitt síðan að ríkisstjórnin búin að kannski gefast upp við þetta verkefni sem þarf að fara í og það þarf bara aðra ríkisstjórn í það stóra og mikilvæga verkefni. Það eru aðallega tvö mál sem ég svona skoða helst að það eru atvinnumálin alveg tímalaust fyrst og fremst og svo eru það líka loftslagsmálin. Og í varðandi atvinnumálin þá er ég ekki að sjá heildarmyndina í þessu fjárlagafrumvarpi sem að myndi skila einhverjum gagni í atvinnukerfinu á næstunni því að það er ennþá gert ráð fyrir heilum helling í atvinnuleysis tryggingar á næstu árum þrátt fyrir aðgerðir ríkisstjórnarinnar. Og varðandi loftslagsmálinu þá erum við að sjá fram á alveg milljarða á ári í kostnað vegna þess að við náum ekki uppfylla skilyrði Parísarsáttmálans og svo framvegis. En það er bara að vera að leggja einhvern milljarð í aukalega verkefni til þess að koma til móts við það. Hvernig leggst þetta fjárlagafrumvarp í þig? Já, bara eins og við var að búast, það undirstrika það að hér búa tvær þjóðir í landinu og ríkisstjórn Vinstri grænna er að styðja það að stór hluti af fátækasta fólkinu sem er að taka á sig núna 20% gengisfall krónu og hækkandi matarkörfu að það í raunin er ekkert verið að rétta að meina einustu krónu. Það er bara þannig. Já, og hjá mér eru formenn Samfylkingar og Miðflokksins. Sigmundur, já, þú hefur gagnrýnt þetta frumvarp og já, svona tengta við að það er kosningavetur framöndan. Já, sem vekur athygli mína við fyrstu sýn er að á þessu ári er gert ráð fyrir næstu 8% samdrætti í landsframleiðslu, en á næsta ári gera stjórnvöld ráð fyrir næstu 4% vexti. En, engu að síður, er gert ráð fyrir álíka miklum halla á ríkisfjárlögum bæði árin, sem að sýnir manni nú það að þetta er kannski ekki bara viðbrögð við COVID sem að birtast í þessum fjárlögum, heldur líklega að einhverju leyti viðbrögð við því að nú styttist í kosningar. Ertu sammála þessu lagi? Já, það er að koma kosningar. Mér finnst þetta hins vegar fyrst og fremst sýna að ríkisstjórnin áttar sig ekki á raunveruleikanum. Hér er söguleg atvinnuleysiskreppa og það er nánast ekkert gert til þess að ráðast í stórar miklar grænar fjárfestingar til þess að skapa störf fyrir fólk og auðvitað lina stöðu þeirra sem eru atvinnuleysi. Það er ekki nægilega hort í aðstæðunar í dag og það er engin metnaður fram á við. En Sigmundur, tekur þetta, ja, gengur þetta frumvarp nægilega langt til að taka á einmitt á því ástandi sem nú er uppi? Já, það gengur langt í útgjöldum ríkisins en ég hef meiri efasemdir að það gangi nóg langt á réttan hátt. Því að það þarf aðgerðir sem að mynda hvata fyrir fólk að halda vinnu, fá vinnu, fyrirtæki að skapa verðmæti. En þarna er ekki að sjá mikil tilbrigði til slíks heldur fyrst og fremst áframhaldandi vöxtur báksins, áframhaldandi ríkisútgjöld og svo útskýrir ríkisstjórnin að það verði farið í sparnað en bara á næsta kjörtímabili. Logi, já, hvað myndir þú vilja sjá í þessu frumvarpi? Ég myndi nú fyrst og fremst vilja sjá stóra, sterka, græna fjárfestinga áætlun sem að gerði fyrirtækjum og hinu opinbera mögulegt að ráða fólk í vinnu. Við þurfum að hækka atvinnuleysisbætur tímabundið en síðan ekki síst þurfum við að fara að búa okkur undir það að eftir þetta þá tekum við gjörbreytt framtíð og við þurfum að fara að bregðast við loftslagsvánni sem er yfirvofandi. Takk hérlega fyrir þetta og hér eftir það bil 20 mínútur þá er að hefjast þingfundur á Alþingi með stefnuræðu forsætisráðherra og ég veit að Jóhanna Vigdís, já hún er komin á staðinn. Jóhanna, það verður væntanlega eitthvað rætt þetta fjárlagafrumvarp.
Jú, það held ég vegna þess að það þannig að fjárlögin endurspeglast stefnu ríkisstjórnarinnar því þannig að það verður örugglega komið inn á hana. En inn á fjárlögin sjálf það að segja. En það var Guðni T.H. Jóhannesson forseti Íslands sem setti Alþingi hér fyrr í dag og vegna kórónaveiru faraldursins þá var aðeins örfáum gestum boðið til athafnarinnar fyrir utan náttúrulega þingmenn og ráðherra sem hér voru. En athöfnin hún hófst nú venju samkvæmt á guðsþjónustu í dómkirkjunni. Og síðan var gengið úr kirkju í þinghúsið. Alls staðar var tekið tillit til fjarlægðar milli fólks eins og reyndar í þingsalnum sjálfum. Þar sem þingmenn og ráðherrar sitja nú í öllum þeim herbergjum sem liggja að sjálfum þingsalnum. Á framhaldsfundi síðdegis var síðan hlutað sæti á ný og því þurfti enn og aftur að færa þingmenn á milli sæta og passa upp á að atkvæðagreiðslur hnappar væru á réttum stað. Nú forseti Íslands sagði í setningaræðunni að allt væri breytt því farsóttin mótaði líf okkar en ítrekaði við myndum hafa betur í baráttunni við skaðvaldin. Þar væri samstaðan kraftmikið hreyfiafl. Hann lagði einnig mikla áherslu á breytingar á stjórnarskrá. Fleiri þættir falla undir heildar endurskoðun stjórnarskrárinnar meðal annars möguleg nýskipan á því hvernig henn breytt og þjóðaratkvæði lög að ósk hluta kjósenda. Mikil hún því ætið. Ábyrð Alþingis á þessum vettvangi. En nú stundir virðist brýnast að þingmenn sýni í verki að þeir geti tekið þær tillögur að breytingum á stjórnarskrá sem framkoma til efnislegrar afgreiðslu. Van geta gæti jafnvel talist þinginu til vansa. Og hér erum við enn og klukkan hálf átta alltaf Katrín Jakobsdóttir að flytja stefnuræði sína. En hingað er komin Steingrímur J. Sigfússon, forseti Alþingis. Steingrímur, gerir þú ráð fyrir miklum átakavetri á Alþingi? Ég veit ekki endilega hvort maður á að rekna með átakavetri, en ég geri fastlega ráð fyrir mjög annarsömu þingi. Því að til viðbótar við mjög myndarlega þingmálaskrá ríkisstjórnar sem verður nú gerð opinber hér á eftir, þá vitum við af fleiri stórum málum. Líklega stjórnarskrárfrumvörpum, vonandi glíma með við heildarendurskoðun kosningalaga og svo getum við að sjálfsögð ekki útilokað að heimsfaraldurinn seti strik í reikningin og hinga komi óvænt inn í mismál sem að tengjast viðbrögðum við áframhaldandi faraldri. Þannig að ég á fastlega vona mjög annarsömu þingi en vona að sjálfsögð að það fari allt vel fram og að menn vinni það í samstöð eins og mögulegt er. En hvað heldur að verði stóru málum sem tekist verði á, til dæmis af þeim stóru málum sem að ríkisstjórnin ætlar að kynna í þingmálaskránni? Já, mér rennur nú blóðið til skildunar sem gömlum fjármálaráðherra og ég held ég hljóta að segja að auðvitað er þetta stærstu viðfangsefnum að takast á við þessar gríðarlegu breytingar í afkomu hins opinbera. En þar á eftir, væntanlega, mætti nefna stjórnarskrárbreytingar og mér annt þessa heildar endurskoðun kosningalaganna. Heldur það, að það takist að þessu sinni? Já, ég alltaf bjartsýnn á það, já. Mm-hmm. Fossetin kvart okkur til dáða í dag og við skulum vona að við stöndum undir því. Að takast á við þetta, svo verður það bara að koma í ljós. Hverju við náum að ljúka hér og hverju ekki og þar getur aftur faraldurinn spilað inn í. Og næsta vika hún fer öll í fjárlög og fjármála áætlun? Hún fer öll í mál fjármálaráðherra, fjárlaga frumvarpið, fjármála áætlun og tekjuöflunar frumvörp og bandorma. Hún verður undirlögð að því. Í vikunni þar á eftir byrjum við á almennum stjórnarfrumvörpum og þingmannamálum. Steingrímur J. Sigfússon, takk kærlega fyrir þetta. Þú stýrir fundi hér rétt á eftir en við verðum hér aftur á ferðinni á slæginu klukkan hálf átta. Þá ætla Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra flytja stefnuræðu sína og síðan fara fram umræður hamana sem munu standa hérna í allt kvöld og við verðum svo aftur á ferðinni með okkur í fréttum okkar klukkan 10. En við ætlum að segja þetta gott að sinni. Takk fyrir þetta Jóhanna Vigdís á Alþingi. Útskrifa þarf 35 einstaklinga af Landspítala til að hafa pláss fyrir frekari COVID-innlagnir. Yfirmaður smitsjúkdómadeildar segir að ef það takist ekki og tilvikum fjölgi með sama hraða undanfarið skapist vandræði. Sóttvarnalæknir ætlar ekki að herða aðgerðir að svo stöddu. Ég tel núna við sem ekki það sé ekki alveg komið að því að fara að grípa til mjög harðra aðgerða en ég bara játa það að ég svona alveg á nippinu og búinn að vera lengi og hef sagt það lengi. Og það þarf ekki mikið út að bregða til þess að ég drægi upp blaðið og sendi það áfram. Þórólfur segir að hertar aðgerðir ráðist af getu Landspítalans til að takast á við aukin veikindi, en forstjórinn segir spítalan vel í stakk búin til þess. Leysa þarf fráflæðis vanda spítalans og losa 35 pláss með því að vísa sjúklingum á hjúkrunarheimili og styrkja heimahjúkrun. Búið að loka 9 af 19 skurðstofum spítalans en bráðaðgerðum áfram sinnt.
13 er á spítala með COVID-19, 2 voru lagðir inn í dag og 2 er á öndunarvél. 36 greindust í gær, 16 utan sóttkvíar. Nú eru 30 undir nánu eftirliti með meiri einkenni en aðrir. Það er talsvert vökvavandamál og yfirlið hjá fólki og mikill slappleiki. Það er svona aðeins vangaveltur meðal okkar smitsjúkdómalækna hvort þetta sé svona aðeins breytileiki í þessu. Okkur finnst þetta meira svona vökvavandamál og kannski meltingafæravandamál. En það kann bara vera tilvílun að það sé. Minni hraði í samfélaginu í vor leiti til þess að minna var að gera á gjörgæslunni og það gaf spítalanum svigrúm til að sinna COVID-smituðum. Nú er það ekki raunin. Og það mjög erfitt að reka gjörgæslunnar núna í dag með öll svona venjuleg vandamál og COVID að auki. Thor Aspelund, prófessor í líftölfræði, segist á kjarnanum í dag reikna með að þriðja bylgjan vari jafnvel í 2 mánuði, 5 vikur í viðbót. Þetta er áskorun, ég ætla ekki að draga dul yfir það. Þetta er með öðrum hætti og ef að sem sagt tilfellum fjölgar með viðlíka hraða og við erum að sjá hinga til og ekkert annað breytist, þá lendum við í vandræðum. Neyðarlög tóku gildi í Slóvakíu í dag vegna mikillar fjölgunar koronaveirusmita. Læknanemi við háskólan í Martin, þar sem tæplega 200 Íslendingar stunda nám, segir mjög marga á heimleið vegna ástandsins. Koronaveiru tilfellum hefur fylgjað hratt í Slóvaki á síðustu vikum. Tæplega 800 greindust með veiruna þar í gær sem er metfjöldi. Neyðarlög tóku gildi í dag sem gefa stjórnvöldum auknar heimildir til að koma á takmörkunum og ráðstafa fjármagni. Samkomi takmarkarnir hafa verið hertar og veitinga á skemmtistöðum er gert að loka klukkan 10 á kvöldin. Určité mobilizačné opatrenia, karanténe a neviem podobného typu, tak jednoducho preto to sa zavádza núdzový stav, aby bolo na to pripravený mechanizmus. Tæplega 200 Íslendingar stunda nám í læknisfræði háskólinni Martin, þar sem kennsla hófst í lok síðasta mánaðar. Við náðum hérna einni heilli viku og einum degi í almennu kennslu. Síðan á 7. degi kennslu og þá hérna komið ljós nokkur positiv case hérna eða smitt hjá slóvakísku nemendum. Þannig þá voru allir sendir heim bara tafarlaust. Og síðan þá hafa komið í ljós 32 smit hjá slóvakísku nemendum í okkar háskóla. Og núna búið að gefa út að það verður engin svona almenn venjuleg kennsla allana út önnuna. Óskar segir að mjög margir séu leið heim til Íslands vegna ástandsins. Það er ekki rosalega mikið flug í boði akkurat núna. Það eru 2-3 flug núna bein til Íslands helgina sko frá nágrannalöndunum. En síðan er ekki beint flug hérna bara fyrir í lok október sko, þannig að fólk er svolítið að flýta sér akkurat núna. Koronaveiru tilfellum hefur einnig fjölgað verulega í öllum nágrannaríkjum Slóvakíu. Í Póllandi, Úkraínu, Ungverlandi, Austurríki og Tékklandi greinast nú fleiri smit en greindust í vor í fyrstu bylgju faraldursins. Og þá veðri. Á morgun er útlit fyrir hæga og breytilega átt. Það þykknar upp og fer að rigna á austanverðu landinu en svo verða smá skúrir við vestuströndin og hiti verður víðast hvar á bylinu 5-8 stig yfir daginn. Það er Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það er Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þær í kvöld. Áhorfendur hafa verið leiðir á nýju keppnum á vegum Evrópska knattspyrnu sambandsins. 3000 áhorfendur mega sjá leik Íslands og Rúmeníu í næstu viku. Ummæli Rúnars Kristinssonar þjálfara KR eftir leik liðsins við Fylki eru komin á borð aganefndar. Og Kópavogsbær hefur hafið skipulagt íþróttastarf fyrir eldri borgara. Þetta var fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og áður við kveðum ykkur þá rétt að renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Mörg hundruð milljarðar hallarekstur og stóraukin skuldsetning ríkissjóðs einkennir fjárlagafrumvarp ríkisstjórnarinnar sem kynnt var í morgun. Fjármálaráðherra segir ekki hafa verið valkost að fara í harkalega niðurskurð á næsta ári. Forystumenn stjórnarandstöðunar gagnrýna frumvarpið og telja að það gangi ekki nægilega langt til að auka hagvöxt og verðmætasköpun. Forseti Íslands sagði við þingsetningu í dag að afar brýnt væri að þingmenn gætu tekið tillögur að breytingum á stjórnarskrá til efnislegrar afgreiðslu. Vangeta gæti jafnvel talist þinginu til vansa. Sóttvarnalæknir segist alveg á nippinu með að herða sóttvarnar aðgerðir. Yfirlæknir segir áskorun að taka stáð við þriðju bylgjuna. 13 eru nú á spítala og 2 í öndunarvél. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum á veðri og síðan stefnur að við forsætisráðherra. Næstu fréttir verða sagðar í sjónvarpinu og útvarpinu klukkan 10 kvöld. Við sjáumst þá, verið sæl.
Í 70 ár hefur við stundað rannsóknir og styrkt vísindastarf á Íslandi. Aukin þekking á krabbameinum skila sér í bættum forvörnum, meðferð, greiningu og lífsgæðum. Á síðustu 50 árum hafa lífslíkur